Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladecor dase noya Muhammod Daktor Yunus president ziba asé, ibare salam, Allah hamica dua. Baade armir prodhan ziba boro asé, ibare hamica salam, dua, ibare salam. Baade zonogonor focazon báiyain zedún asó Bangladecor, inore salam, onorare hamica dua. Toi báiyain, Rohingya báiyain hodún zedún duk fara, onorare zedún naki foran basaiyóre tuáñrar ikká musolman báiyain buli hoiyóre basi faribó buli hoiyóre ze báiyain onorar decor mazé aiyé, inor uggwá sói sita goriba, inor ekkana gori meherbani gori onorare. Zin dese sontorasi hodún asé, ine dase Kereng Hal Mog loiyóre in connection asé. Mog bagi zin asé, Cánti Bahini, Bandorbonor mazé in loiyóre zin niki Rohingya furan refugee zin asé, e dase UN or giya boinne de, register boinne de, furan refugee, in óilde beci cótan ókkol. In dase beggún sontorasi Bangladec loi, Bangladec sorkar loi, e dase refugee ókkolore dase, mozolum refugee ókkolore dase ducmon banai dedde. Itara dase Mog loiyóre ejjan itara Mog party loiyóre dase, itara dase Mog sorkar loiyóre dase, Bandorbonor zin niki Mog bagi ókkol asé, terrorist, in loiyóre tara connection, tara foicá hamar, tara business gorer, furan refugee zin asé, register camp or mazé Bangladecor ek nombor sontorasi, ek nombor hoziya fosad urer de itarare. Toi Bangladec sorkar president bái, dase Muhammod Yunus doktor ziba asé, ibare dase añára request gori de, baade senabahinir prodhan ziba asé, ibare request gori de, baade zonogonor focazon zin asé, inore Bangladecor báiyain inore dase añára request gori de, zin niki register goijjé camp o asé, agor furan refugee, itarare dase onorattu beci saf diya foribo. Beggún cótane zin policy zin niyele Bangladecor mazé cíyak bazai dedde, báiyere báiye haça badde. Itara dase furan refugee, itara tiya hamar, zedún oboidi tablet ókkol golar Bangladecor mazé Mog bagi loiyóre, e furan refugee ine goredde. Inore dase onorattu cúndor gori dase héyal raká foribo, inore saf diyóre, inore dóra foribo inore. E ine dase Bangladec loi, refugee loi dase cíyak bazai dedde, Rohingyare loiyóre itara Mogottu agent loiye itara. Itarare gom gori saf siba diya foribo, senabahini zin niki prodhan asé. Ibattu ekka gom gori cúndor gori Allare sai, añárar Rohingyare Bangladec sorkar loiyóre, Bangladecor zonogonor focazon báiyain loi ducmoni bazai dedde, dase cíyak ókkol bazai dedde, in beggún itara dase hodún gúc háiya, hodún dase giya dase APBn fulic asé, in loiyóre dase, e dase register dase refugee ziba asé, e iba loiyóre dase, itara dase Mogor, Mog bagi terrorist or Bangladecor agent in loiyóre tara connection asé, oboidi tablet ókkol ani, tara dase foicá hamar business gorer, báiyere bái marar der, Bangladecore báiyaindore dase Rohingya loi ducmoni bazai der, in beggín tarar bútore, ere oinno cótane honómikká nai. E gerami dase, gerami kólar de itara register refugee zin asé in, hoggúa hoggúa gerami hóraf sontorasi asé de in loi biriyóre, dase Mog bagi sontorasi loi biriyóre itara beci zulum agat gorer, beggún dase zin niki ho góthona góthar Bangladecór uore, iín beggún furan rejistar rifuzi ziín asé, e iín, itaráre dobon goríle onora Bangladecór mazé hoziya fazat e asé rifuzir mazé honó kerang hal homi zaibói. Itaráre dobon gorá óibo ek nombóror mazé e furan rejistar rifuzi asé de, iínoré onora sorhar só, pablik só, senabahinir prodán só, president Bangladecór notún, tará bekkúne miliyóre tará zodi furan rejistar ibáre zodi dab de, tará ar de asé, Rohingya de asé, ziín asé, Bangladec báiyain loiyóre rifuzi loi ziín niki de asé, kerang hal ókkol lagai dir, cíyak ókkol lagai dir, Mog bagi loi miliyóre tará furan rejistar rifuzi iín loiyóre Mog bagi loiyóre ziín de asé, hoziya fazat ziín gorér, iín beggún furan rejistar rifuzi iín agor. 70-or age rifuzi asé de iín. Iínoré gom gorí húciyare sáf diya foribó onoráttu, sorkarottú. Te Bangladec báiyain ó beggún de asé cántit tái faribó. Ar Bangladec sorkaror honókkan de asé bonnai ogaira noóibo. Beggún cíyak, beggún gorát de itará Bangladec, Mogóttu tablet, Bormáttu Mog bagi tablet ókkol aníyore itarár di gorár baade itará Mogóttu thiañ hár, ejjen lor itará thiañ hamar, bizinis gorér, baade Bangladecór adde rifuzi loi de asé bodnami ófan goríyore itará de asé cíyak sole fán. Bangladec sorkare de asé rifuzir uore bod nozore sai fare fán. Endilla de asé cíyak ókkol aní aní lagai dir. Te onora báiyaindóre yián húciyar gorír. Baade Bangladecór mazé zibá niki Mog bagir terrorist boro asé, Bir Bahádur. Toi ibáre de asé tuáñrattú gereftar gorá foribó, ibáre dóra foribó. Ibá Indiyáttu Mog ókkol aníyore, baár decóttu Mog ókkol aníyore bolbola gorédde, de asé Sri Lankáttu, ikkáttu, ikkáttu Mog ókkol aníyore beggún iyór mazé cánti banni, Rangabatir mazé iínoré training ogaira der, iínoré de asé hátiyar ogaira, oboidi tablet ókkol, duniyar zedún háraf sis asé beggún, e Bangladecór beggún terroristor neta óilde Bir Bahádur. Itará de asé onoráttu Bangladecór mazé itará de asé hámaká gereftar gorá foribó. Toi de asé furan rifuzi rejistar asé de itaráre dobon gorá foribó, itaráre gereftar gorá foribó. Toi Bangladecór cánti óibo, rifuzir cánti óibo. Bangladecór báiyaindór, Bangladecór sorkar ókkolor bonnai ogaira no niyolibo. E duwá koum iínottú Bangladec cánti banni Mog ziín asé, Bandorbonot ibá de iínor sontorasir godfather óilde Bir Bahádur. Itará de asé onoráttu gom gorí sóke sóke de asé kiyara foribó, ibáre gereftar gorá foribó, ibáye de asé oboidi de asé terrorist ókkol aní Nepalottú, Indiyáttu, baade aró oinno oinno zagattú aníyore, Bormáttu Mog asé de iín loiyore foijjonto kontrol goríyore iínoré Bangladecór sorkaror bonnai gorér, Bangladecór sorkar de asé oboidi ham ókkol gorér, duniyaré de asé Rohingyar bura banai dir, ducmon banai dir, Bangladec sorkaroré de asé Rohingyar ducmon banai dir. Góthona góthai dir de iín de asé furan rejistar rifuzi iínor torfóttu uçédde, baade Mog bagir terrorist, e de asé Rangabati zibá asé, ibáttu baade Bandorbonottu, baade ibár mazé cánti banni Mog hodún ziín asé, iín de asé terrorist Mog ókkol, iín de asé Bangladecór adde Rohingyare háibolla, Rohingyar só-sompotti de asé zulum goríbolla, baade Bangladec de asé feni dóra, itará de asé Arkan loi de asé miliyóre Mog loi miliyóre yián háibolla de asé saádde. Yián de asé onoráttu bicí húciyari gorí táa foribó. Mog iín de asé bicí háraf Mog ókkol iín, terrorist Mog ókkol iín. Bangladecór uore eddin hóti aníbo, añára Rohingyar uore hóti ainné de ainné. Añára Rohingyaye Bangladec báiyain loi honódin háraf óito no sai, honódin azar óile añárar Islam báiyain. Eddin óile eddin añáráre zaga dibo, añára taráre zaga diyum. Eddin eddin ezzonor sommosiyotor mazé ezzon aiccúm. Yiánoré de asé tará duru gorí félto sar. Onora báiyain beggún de asé, buzí sindiyóre de asé, e ham manóre de asé, onora ekka hól gorí faron, só meherbani gorí. Bangladec de asé, bir bahádur itaré, baade Bangladecót de asé, cánti bahini, itarare de asé, itara beggún terrorist ókkol, in baade furan register refugee. Ibá tinuwa tara de asé, uggúa óiyore untú Bormattú Mog bagi loi uddúa. Uggúa óiyore de asé, itara de asé, Musolman Rohingyare beci zulum gorer. Te onorattú ibáre domon gora foribó. Te Mog bagi de asé, zin asá zaba gorer, zin de asé Bangladecor mazé zulum ottacár gorer. Inottú de asé Bangla sorkarottú adde zonogon, focacon bahinittú beci kiyal raká foribó. Itara de asé sárittú, untú de asé Baluhálir hintú, Foira Bazaror hintú, sárittú, hintú de asé ba Teknafor hintú, hintú de asé ar ekkán de asé Nilar hintú, hintú Baluhálir hintú, Ukiyar hintú, Mog bagi terrorist ine de asé, hintú Laldiyar hintú, beci mal samana, oboidi mal ókkol golar de, Mog bagire fathái der hintú. Yián de asé onora dinor dinor dúija, bút loi loi, bút loi loi zai de Rohingyare de asé hóti gorer. Zaiyore fara ara furat der. Te Bangladecor Mog bagi ibáre zodi onora domon gorí faro, Bangladec sorkare incállah duara Rohingya añárar dec, añára de asé hámaká azad gorí fariyum, fariyum incállah. Onorar ham óilde Bangladecóttu zibá oboidi Mog ókkol Nilattú, untú, Indiattú, Nepalottú, intú intú terrorist Mog ókkol aní aníyore de asé, Bormar mazé fargarai dedde, Rohingyare zulum goríbolla. Ibáre zodi onora Bangladecor sárittú zodi ibá domon gorí faro de óile, incállah dua, onorar bálai añára kiyamotor din uddá no foraiyum. Onora zodi Mog bagi ibáre zodi ruki faro de óile Bangladecóttu focacon, zonogon, focacon báiyain, Bangladec sorkar, e de asé senabahini, reb, ine zodi ibáre zodi domon gorí faro de óile, incállah añárar dec, añára Rohingyar dec, añára zoldittú zoldi añára azad gorí felaiyum, incállah. Añára de asé, añára refugee, añára wafes ói zaiyum, incállah. De asé, añárar nojuwan ókkol zin asé, refugee kemor mazé, inor ekka onora de asé, elomore cíkka goríyore, añárar decor mazé añárar hók zoma loi taalukot gorá di faron, so, incállah, incállah, añárar dec añára azad ói zaibo, incállah. Tuáñra zen azad gorí faijjó Cek Hasinattú, terrorist Cek Hasinattú, añára incállah azad gorí faijjum. In Cek Hasina terrorist accíl de, ibáye de asé, Mog bagi loiyóre de asé, Indiyar in loiyóre de asé, zuk diyóre añáráre bicí zulum goijjé, ar de asé, Indiyar terrorist zibá asé, Narendra Modi zibá asé, ibáye de asé, Mog loi de asé, camil, zibá de asé, Bir Bahadur asé, Bangladecor mazé ibá loi connection, ibá loi de asé, ibá loi de asé zukti asé, ibá loi zukti loi de asé, ibá loi Bangladecor uore bodnazor gorí saiba, e de asé Bir Bahadur ibá loiyóre de asé terrorist banaiyóre Bangladecor uore gerami Bangladeci Mog bagi Sangma zin asé, in loiyóre biriyóre, kintu Bormattú Mog bagi zin asé, in loiyóre Bangladecor bicí bodnazor uore kiyar asé ítarattú. Añárar Rohingyar de asé, só sompottir uore añárar Rohingyar de asé, ó de asé, inor uore yó bodnozor asé. Ei Bangladec de asé Narendra Modi ibá loi, ei Bangladec Bir Bahadur ibá loiyóre. Onora ibá baade furan refugee de asé, register zibá asé, ei tinuwa miliyóre beca beci de asé zulum wagaira goríbolla itará de asé connection asé itará tinuwa. Itará de asé, tuáñra de asé dobon goríbolla cesta goró. De asé añára báiyain, Islam báiyain, Rohingya báiyain zin así, gorónor bútore, Bangladecor bútore, IDP kemor bútore, dece bidece zin así, in beggún añárattú de asé Bormar military loi join ó foribó. Yá yó join ó foribó, yá yó join ó foribó. Kiyá Mog bagi uggúa únki dedde, petrol democracy zibá de asé, asé bóli hoór. Ibá loiyóre de asé, noiya sorhar zibá asé, ibá loiyóre de asé, Mog bagi terrorist zibá Tumi Naing asé, de asé ar uggúa Mog bagi terrorist Kaindoka zibá asé, zibá Uruato asé, Bir Bahadur asé. Ibá loiyóre uddúa miliyóre, Amerika loi uddúa miliyóre ibá tará. Zibá niki petrol NLD zibá asé, national hókumot bonibo de ibá yó añáráre de asé, Mog bagir military re sáñt di de ibá loi de asé, Rohingyare loiyóre añáráre fici zaibo, fici félaibo. En hoitó sádde ibáre, Ibáre añárattú dhoora noforer, incáallah, dua ibá añárattú dhoora noforer. Ehón de asé, Caina de asé, suparot ói zaiboi, suparot ói zaiboi hoódde, untu Uttor Koriya, iín de asé, añárattú ibár uore kiyal gora foribó báiyain, ítaralloi añárattú, añárar Ruáingga ókkol ziín neta ókkol asé, añárar ziín boro boro ókkol asé, iín loiyóre tarálloi hát hátil loiyóre, incáallah, Filistinore yó bodoli dibo de dahá zar, añárare yó incáallah Islamor hálot dinottú dine bodoli zaibó de dahá zar, incáallah. Rus yó Islamore sáñt di zaibó hoódde dahá zar, Cina yó sáñt di zaibó hoódde dahá zar, ítarare supar banaibó hoódde dahá zar, incáallah. Tará añárattú ítarare hámica kiyal raká foribó. Añárattú de asé petrol dimokrasi mimokrasi hoódde iíne aníbo hoódde iín de asé, iín Amerikar polisi loi ítara de asé báñgi zaiboi. Incáallah, dua ítara dinottú dine ítarar bútore hók nái. Amerikar teroristor bútore baade de asé, de asé, zibá niki Bortaniya asé, iínor bútore hók nái, ítarar bútore hók nái de hétolla iíne duniyaiye iínore baser, iínore ót fai giyé. Iín beggún de asé mili zuliyóre, Israil foijjonto mili zuliyóre, iín beggúne de asé añárare de asé Ruáinggare de Filistinore zulum gora bade ítara sáñt diyóre. Ítara eto bosór óiye de, 60 bosór ói giyé de añárare, Amerikaye añárare, añárar Ruáinggar bisargán hól gorí di no fare. Tará sufar óiyore, tará añárare dabai raikké. Toi Allar hókum, añárare incáallah, Allar hókum óile añárar hók añárare di za foribó. Añára ekká ekká báfir de, Amerikaye añárare gorí dibo, Bortaniyaye añárare gorí dibo. Yián dilottú dóri dui félo. Añárar Ruáingga koum Islam ziín asé iín beggún, incáallah, añárare de asé gair koumor modot diyóre óile añárare Allar hókume, Allar ziyán gorá yián, Allar torof, Allaye goríbar de beggún añárattú ekin gorá foribó, incáallah, dua. Añárar ziín ókkol neta ókkol asé, endilla Rus ókkolore zanai, Cina ókkolore zanaiyóre, añárar hól, añárar háre, añárar hókkan, añárare táfan, añárar lodda militeri, añárar Mog bagi militeri, e nasai terrorist, añára de asé óde óde, añárar hók, añárar Bormar militerir hók loi añárar fáñti. Age yó añárar Borma añárar fáñti accíl, añára yó Allar hókum óile, añára yó Bormar fáñti lagi, incáallah, añára Bormare sáf gorí, Mogore sáf gorí felaiyum, incáallah. Añárar decóre añárare azad gorá faibó de añárar Arkanore, incáallah, dahá zar be izinillah, incáallah, añára zote Borma loi añára miliyóre añára tákiyum, incáallah, incáallah, hótifuron zikká añárar hók asé ikká, incáallah, dua añárare de asé gorí di zaibo buli acá asé, incáallah, Allar hókum óile. Añárare Bortaniyaye, Cainaye ar boroca no rakíyo. No, Bortaniya, Cainaye homor. Bortaniyar de Amerikaye añárare honókkan añárar hál gorí dibo, añárar fáisala gorí dibo de, yián no dekír. Ar Filistinore yó Bortaniyar de Amerikaye fáisala gorí dibo de. Aijja 70 bosór mula añára Ruáingga Islam duk faidde Arkanor mazé. Tará bekkúne zani baade yó añárar bisargán fissá félai di. Ar Filistine de asé 70 bosór, 80 bosór mula endilla zulum hái aiyér de, ei Ruáingga de Filistin duniyaiye dekér. Te añárare honókkan ítara honókkan cánti no de. E de asé Amerikaye de, Bortaniyaye. Ítara de asé nahók zulum terrorist foila de de ítara. Añárattú duniyadari bekkúne buzí faijjí. Tóile añárattú óde óde Bormar militeri loiyóre, añárar loiyóre sáñt óiyóre uggúa óiyóre, incáallah, Cainar torof, Rusor torof, añárar Ruáingga Islam wasir torof boniyóre añárattú yián honókkan hól gorí za foribó, incáallah, dua. Mog bagi terroriste gau gau goríyore zendilla uzor dibo doggói, zendilla statement tulibo tuloggói, e militerire de, e Ruáinggare ficí zaibo hoódde, de asé petrolor NLD dimokrasi miliyóre, e Mog bagi terrorist Tumi Naing loi Kaindokale miliyóre, añárare ficí zaibo hoódde yiánore de asé, añárattú incáallah dhoora no forer. Añárattú yiánore de asé dhoora no forer. Incáallah, Allar hókum zikká asé ikká, añárar hók añára zintú fai zaiyum. Ze añáráre cánti di zaibo, itarar loi añára dase cámil óiyore, incállah añárar hók añára loi zaiyum de yián kucíc gorír, Allar hókum óile. Bekkúnottú dase añárar Islamottú, Ruáingga Islamottú ekkattha óibolla najuwan ókkol bekkún añárattú dase hámica kéyal raká foribó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára dase petrol, NLD democracy zibá goríbo buli hoór, Bormar Mog bagi terrorist loi miliyóre zibá úmki ókkol der añáráre, giya dase statement tuliyóre, Mog bagiye dase añáráre dase petrol democracy loiyóre miyaiyóre, e Bormar sorkar ibáre, military ibáre, añárar dase Ruáinggare ficí zaibo hoódde ibáre, dónk dedde ibáre, úmki dedde ibáre, añárattú incállah dilor mazé, ibár dilor mazé dhor foida no rakíyum. Tará zeddúr zai gorí fare, eddúr gorí zaibo, añára zeddúr gorí zai fari, eddúr gorí zaiyum. E Cainare loi dase, e dase Rusore loiyóre añárar OIC Islam 57 dóular musolmanor boro neta loiyóre añáráre dase honokkán añáráre hól gorí di zaibo buli, e Bangladec notun sorkar ibá loi miyaiyóre, ar UN loiyóre miyaiyóre añáráre honokkán añáráre dase añárar hókkan loi di fare fán, añárar refugee re, Ruáinggare repatriation, nizor hókkor mazé, nizor zagar mazé, nizor zominor mazé repatriation gorí di zaibo buli, incállah, Allar hókum óile añára dase acá ummot gorí. Notun president zibá asé, ibáre adde, e dase senabahinir prodhán, e dase 17 dol zibá asé Bangladecor mazé notun, ibá loi e dase miliyóre, bekkúne miliyóre hámica Bangladecor mazé kéyal raibá de. E dase zibá niki register refugee asé, ibáye dase Bangladec loi adde Ruáingga loi hóraf foida gorí dedde, hóraf foilai dedde. Iín beggún register Bangladecor furan refugee. Beggún ibár bútore. Ibá dase hoçé hoçé connection asé, Bir Bahadur Bangladec sontarasir godfather. Bangladec dase ziín niki cánti bahini ókkol, Mog bagi, Mog party ókkol asé, ibá loi miliyóre Bangladecor Narendra Modi zibá asé, ibá loi, e dase Bir Bahadur loi, e dase, ibá dase Bangladecottú, Indiattú sontarasi ókkol loiyóre, Nepalottú loiyóre, e dase ibá loiyóre dase itará beggún dase hóraf terrorist foiladde ibáttu. E dase Bangladecor dase sorkar ókkolottu gom gorí kéyal raká foribó itarattu. E register furan refugee zibá asé, ibáre adde Bangladec Bir Bahadur ibá, e dase Narendra Modi zibá, e dase terrorist ókkol di feçá Bangladec sorkaror mazé Cek Hasina táite. Iín beggún ogótona gótadde beggún itarar bútore. Onorá ibáre sóke sóke saibá. Dase Mog bagi ibáre dase Bangladecor doriyattú uiththó no diba, zaite no diba, baade Bangladecottú uppar mat faraite no diba. Ibáre gom gorí kéyal raibá, incállah Bangladec namot uçí zaiboi. Duniyaiye dase support goríbo incállah, Allaye support goríbo incállah. Bangladec notun sorkar, notun dase zibá senabahini zibá prodhán asé ibá, baade 17 dol ókkol zibá asé ibá, dase BNP zibá asé ibá, notun sorkar zibá óibo, beér asé bekkúne incállah. Onorá kéyal rakíba, incállah Bangladec dinottú dine torki óibo Islamor incállah. Ibá dase, onorá dase sob somoi saf raká foribó. E register refugee zedún Bormar Ruáingga dase refugee mazé dase ziín RSO uiththé buli hoór, iín beggún híntu uiththé diya. Ibá loi duniyai bekkúa connection. Te onorá ibáre sóke sóke e furan register refugee ibáre kéyal raibá onorá sorkar, zonogon, fosasón báiyain. E dase, zibá 17 dol zibá asé, BNP sorkar zibá asé, ibá bekkúnottú kéyal raibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.